Angeke uNkulunkulu akuthwalise umthwalo ophezu kwamandla wakho. Lokho okuthwele manje lokukukhalisako kunamandla wakhona uNkulunkulu akunikezile ukuthi unqobe ngako noma uthwale ngako. Labantwana obathwele ungakhali, ungabalahli. Uyakuthemba uNkulunkulu ngabo ukuthi uzobakhulisa. Abantu bakini abaswelako ungabalahli, ungakhathali ukubakuthengela isinkwa.